Yog wb tuaj txog no wb mus pw nram lub tsev liaj na, ib pliag yog muaj neeg tuaj no wb mus muab khuj nyiaj xwb yog. Li ntawd kiag. Khuj nrad li tuaj wb khuj kiag xwb. Ob tug, neb tuaj saib ces cov me khi nplawg ntias. Cov nrad ntag los? Cov nrad tiag. Nrog cov nrad no. Wb mam li tuaj nrog koj saib yog li. Tau kiag. Peb leeg es ob ntau tsis vais. Paub tias tsis no kuv nqhis tsuag tos ib tug ntej tshuav cov lub qab mam li pob xwb mas tsis lig li os. Tau kiag, peb leeg tau kiag na. Tsam wb ncuav. Tsis no kuv ib ce tsawg mus nyoog xwb. Tsuag tau kiag mas. Sib ntev, sib ntev, sib ntev. Li cas lawv kawg los xwb na. Niag no tos na, siab txias na, plig sawv tog rog nws kawg los xwb na. Nws muaj niag qhev phov saum nyuj nrad ces nws los yeej mus nws xyuas kiag xwb mog. Cov nyuj ces tag nrho cov khi khi no tiag. Cov kuv kom neb tuaj zov ces yog cov no. Tij laug, nkees nkees zov nyuj a. Hais dab tsi koj na me ntxawg, xyoo no tshav ntuj kub kub peb cov nplej tuag tas tsis tau mov noj, wb tsis ua hlob no zog ces wb tsis tau nyiaj mus yuav mov noj ntag ho. Tsis tuaj zov wb thiaj tau mov noj na xyoo no. Wb laj laj mus khawb qos daj na. Koj muab ntau noj na. Ua li koj noj koj tseem loj, kuv noj kuv laus, kuv noj tsawg. Tsis pab zov, tsis muab noj los los ntawm tsev kuv mam li muab neb noj na. Yeej cia siab li ntawd tiag, zog tiag yawg. Txhob txhawj, kom neb noj xwb kuv mam li nrhiav kom txaus rau peb noj thiab. Muaj dab tsi los los hais kuv na. Ua li ntawd, li ntawd neb coj neb tuaj txog, neb tuaj txog lawm ces neb ho saib nyuj na. Kuv rov qab os. Ntxawg, koj me koj saib tus loj ntawd na, kuv mam saib tag nrho cov tod na. Ua li mas, wb leeg saib kom tag nrho yog kom thoob plaws li yog li. Tsis khov ne, tsis cas ne. Wb tuaj ua si xwb txiv, tuaj ua si xwb los tub. Ub, yawm txiv, koj dab qw zoo nkauj kawg yom. Zoo nkauj tsawv thiab mas. Ua cas, ua cas? Koj puas muaj nyiaj? Puas muaj nyiaj los tsuag? Muaj nyiaj los, muaj nyiaj los, muaj nyiaj los ces koj, pab, pab. Thov neb, muaj nyiaj los, thov neb, neb yuav yuav dab tsi? Muaj nyiaj los, muaj nyiaj los, tsis muaj nyiaj los ces koj ces tsis muaj tsaa nyob kiag li na. Thov neb, neb yuav dab tsi kuv mam muab, muaj nyiaj muaj kub los kuv mam muab rau neb, thov. Tam sim no thov neb tso kuv txoj sia xwb. Tsis muaj nyiaj los. Thov, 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 thov tau kuv sawv tso. Thov nkawd pab kuv, pab, tseem muab kuv hu los. Koj tseem hu muaj nyiaj los. Muaj nyiaj. Nyob suab sib ntaus. Lawv muab yawg loj ntaus pem, ob niag laib tas nyob pem lub tsev ces ntaus yawg loj pem, tsis tshua pais tag. Ua ntsej muag laib, neb ntaus yawg hlob tse. Neb tsis xav kom nplaig los av, kav tsij khiav deb. Koj muaj peev xwm yeej meem ua tuaj. Koj xav pom los? Koj xav pom kuv tej txuj ci los? Koj lam zoo li koj xwb, kuv cov tseem zoo dua na. Koj ua cas, ua tsaug koj qhov twg? Ntaus tej pov tseg no mob dhau ob tug me nyuam. Mus saum tsev mas tham. Ob tug me nyuam, kav liam tsis nyob, peb mus tsev tsam pliag lawv rov qab tuaj. Ua tsaug no neb pab tau kuv. Tus txiv tsev neb yuav nyiaj yuav kub yuav dab tsi los kuv mam muab rau neb.